Iya, itu jikalau normal. Bayangkan jikalau sesar, ibelah perut kita. Ipisoya tanna indo tanappa kiakka bapuskannya. Kemudian engka kijaji siuleng 20, 3 uleng, silenga-lengattami bawang, degaga pakkulleang. Iyapa tacemme narekko icemme, iyapa nate temma narekko itimpuki, Bapak sekalian. Iya, poncona cada, engka indota pasikolaki, melattu jupang dan sebagainya. Weddingngi jaji ri wettu subunna, Bapak sekalian, tomatoatta romai, tappa mattekka purana massumpajang subuh, mattekka suali bola, lo mappala makkadae selessureng. Wedding kasi tapinrekka doita selessureng. Engka kasi nureta melo massikola na degaga wedding kupampekangngi. Aminrengi doi. Iya. Gangkanna passikola perguruan tinggi, kebanyakan terjadi, Bapak Ibu sekalian, matanre sarjana, master pendidikan dan sebagainya, Bapak Ibu sekalian, engka lisu puate tomatoanna, alena melo matoro tomatoanna, Bapak Ibu sekalian. Iya. Hati-hati. Alena melo matoro tomatoanna. Alena nami gara-gara tomatoanna. Engka ciddi kisah sebagai penutup juga, kisah. To makessing sampajanna, poncona cerita, makessing agamana, akan tetapi ri paccappureng hidupna, di waktu italkin la ilaha illallah, de nulle puada kalimat la ilaha illallah. Makkedami la, la mangnganga materruni. Italkin sokko bainena la ilaha illallah. De nulle puada. Sehingga Bilal dan Suhaib, sahabat Rasulullah, nusseng. Loi sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, engka Alqamah, Alqamah sanna iro, engka ro Alqamah ri bolana de nulle puada kalimat la ilaha illallah." Aga nasappa Nabitta? Yang pertama, tuo mupi ga tomatoanna? Makkeda, "Iya, Rasulullah." Indo'na mani, tapi cau toni kasi matoani. Sampaikan kepada indo'na Alqamah, kirim salam dari saya. Kemudian ko de kasi nulle lo mai iya lawi. Utusan dari Rasulullah memberikan salam kepada indo'na Alqamah. Kemudian makkedani utusan kadae indo'na Alqamah, narekko de taulle siruntu Nabitta, de taulle lo jokkai ajeta, alena pellawiki. Matti indo'na Alqamah, sitinaja narekko iya kasi lao. Nalani tikkenna kasi indo'na Alqamah, mattikki nasaba matoani. Lettu maka mabbere salam lo Nabitta, dan Nabi menjawab, makkutana Nabitta, "Eh, indo'na Alqamah, tusseng moga keadaanna anakta makkukue?" Kada, "Kusseng, ya Rasulullah." Iya, kada, "Maafkangngi narekko engka tassalanna. Addampengeng narekko engka tassalanna." Aga naseng indo'na Alqamah, "Tidak, ya Rasulullah, tidak, ya Rasulullah." Makkedasi, "Addampengengngi." "Tidak, ya Rasulullah." Nacceritangenni kasi indo'na Alqamah, "Ya Rasulullah, iyaro kasi anakku Alqamah ri wettu depa napura botting, liwa kasi kessinna ampe kedona berbakti kepada saya, ya Rasulullah. Akan tetapi purana botting, ya Rasulullah, napentingkanni benena daripada iya, Rasulullah." Iya. Engka nengka seddi wettu Rasulullah najancika pakeang mabaru, akan tetapi natiwini iyaro pakeangnge, pakeang malusa lettu, nappa makkeda iyaro mabarue, "Indo, tawana kasi beneku." Engka nengka seddi wettu, ya Rasulullah, loka bolana, depa urapi bolana. Matti makkeda, "Degaga wedding nganre nasaba iye anre tawana beneku sibawa wijakku." Engka nengka seddi wettu, ya Rasulullah, malupuka berhari-hari sudah tidak makan sehingga utus ni saya pada nakulle. Aga napodangngi utusangnge, ya Rasulullah? Makkeda, "Degaga wedding kupabereng nasaba iya anrewe tawana beneku sibawa anakku. Saya benci, saya murka, ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Addampengengngi, addampengengngi." Iya. "Tidak, ya Rasulullah." Iya Nabitta orang cerdas, mapasipulunni. Napodanni sahabat pasipulung kayu bakar. Iya. Masuani api e, sekalian, matteni indo'na Alqamah. "Ya Rasulullah, meloki maga api liwa suana, ya Rasulullah." Matti Nabitta, de kasi kulle mite masessa Alqamah, de to tamelo dampangengi, sampai kapan pun tuli masessai, de to kulle mita masessa, meka tunu-tutui supaya magetti lisu pamasena Puang Allahu wa Ta'ala. Ri wettu melona de tulung di papa malompo-lompai, tapangka mengkasi idol Alqamah. Jangan ya Rasulullah, aja ya Rasulullah, aja. Ih, aja. Pura waddampangenni Rasulullah. Tongengi mabeccika mitai, tongengi micaika mitai, sebenarnya timukku itu. Tapi hatiku malah dah mappuji, Bapak sekalian. Sehingga telah dimaafkan, diutus ini dua sahabat dan ternyata mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah, Bapak sekalian, hikmah daripada kisah ini. Pakisi sempajatta, beneta pakkapala Korang, lakketta pappuasa, pattahajju, tapi engka tomatoatta ri kampong de nangka itelpon. Nasuruki lisu, ipentingkangi jama-jamatta daripada tomatoatta, Bapak sekalian, dosa sangat besar, Bapak sekalian. Apalagi narekko ibali-bali, Bapak sekalian. Iya. Engka waramparana nasaba lisu ri pamasenna Puang Allahu wa Ta'ala, idi wija-wija laga-laga iya dosana si runtu. Iya. Acilakang pala butuh motor, narekko engkaki malaga-laga idi massilessureng gara-gara waramparang, Bapak Ibu sekalian. Maka dari itu, Bapak sekalian, poin yang ketiga adalah doa. Itiwi. Iya, dimanapun kita berada, tiwi iro tellue, alaki leng tambai appalanna, ikurangi attasallanna, alaki pappangaja, enrengi attiwi tokki doa, Bapak Ibu sekalian. Maka sebelum itu, sebelum kita berdoa, sejenak kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena untuk mendekatkan diri kepada Allah bisa melalui zikir, bisa melalui ibadah dan lainnya, Bapak sekalian. Malam ini kita beristighfar, lalu bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu kita mengangkat doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah yang akan dipandu oleh pembaca tilawatil Quran tadi untuk membaca istighfar dan salawat. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أستغفر الله رب البرايا. أستغفر الله من الخطايا. أستغفر الله رب البرايا. أستغفر الله من الخطايا. أستغفر الله رب البرايا. أستغفر خطايا. أستغفر الله رب البرايا. أستغفر الله من الخطايا. أستغفر الله رب البرايا ونستغفر الله من الخطايا. صلى الله على محمد. اللهم صل وسلم عليه. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Bapak Ibu sekalian, kehidupan ini singkat, Bapak Ibu sekalian. Suatu waktu kita akan meninggalkan dunia ini. Kita renungkan malam ini, Bapak Ibu sekalian, yang masih hidup orang tuanya pura gaga kasi ibali-bali, pura igara-gara. Iya, wamupangeng de tasewa ada, Bapak Ibu sekalian, kuatkan hati untuk memohon maaf kepadanya. Batena kasi tu indo tajampa keri wettu biccuta. Batena kasi tu ambo tajampa keri wettu biccuta, Bapak Ibu sekalian. Magi nengkana pakkulliatta, engkana jabatatta, engkana warang paratta, samanna idi melo luta-luta tu matatta. Idi melo gara-gara tu matatta, Bapak Ibu sekalian. Demi Allah, kita takkan mampu mencium bau surganya Allah. Narekko engka kasi tu matatta ipeddiki atinna, Bapak Ibu sekalian. Maka dari itu, pada loni mai pangulu ati macinnota lao ri Puang Allahu wa Ta'ala. Engkaki mappala ri Puang Dewatae. Degaga wedding risompa sangadinna Puang Allahu wa Ta'ala. Kita hadapkan hati kita kepada Sang Pemilik hati yang benar-benar tahu isi hati kita, Bapak sekalian. Tundukkan kepala kita. Tak usah hiraukan kanan, depan, belakang kita sekarang ini, Bapak sekalian. Di yaumil akhirat nanti, pada engka kipertanggungjawabkan dosata, kipertanggungjawabkan yattung linota matti, Bapak sekalian. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengangkat tangan, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Rabbi, ampuni dosa tangan kami, ya Allah. Kedua tangan ini, ya Allah, terkadang menyakiti anak-anak kami. Terkadang menyentuh yang diharamkan. Terkadang menyakiti saudara-saudara kami, ya Allah. Kedua tangan ini, ya Allah, pernah mengambil bukan hak kami, ya Allah, ya Rabbi. Dan akan menjadi saksi di akhiratmu, ya Allah. Ampuni dosa tangan kami. Ampuni dosa penglihatan kami. Ampuni dosa pendengaran kami. Ampuni dosa langkah kaki kami. Ampuni dosa seluruh anggota tubuh kami, ya Allah, ya Rabbi. Kami mohon bukakan pintu taubat untuk kami, ya Allah. Rahmat ampunanmu, ya Allah, ya Rabbi. Rahmat ampunanmu, ya Allah, ya Rabbi. Ampuni dosa kami yang baik sengaja maupun tak sengaja kami lakukan, ya Allah. Ya Allah, ampuni dosa keluarga kami, ya Allah, ya Rabbi. Dosa anak-anak kami, dosa keturunan kami, dosa suami, dosa istri, ya Allah, ya Rabbi. Apabila mereka meninggalkan ibadah salat dengan sengaja, ya Allah, berikan hidayah dalam hati mereka, ya Allah, ya Rabbi. Ampuni dosa orang tua kami, ibu bapak kami, ya Allah. Orang tua kami yang masih hidup, panjangkan umur mereka, ya Allah, ya Rabbi. Jangan wafatkan mereka sebelum kami mampu berbakti kepadanya. Sebelum kami mampu membahagiakan, ya Allah, ya Rabbi. Panjangkan umurnya dan jadikanlah umurnya yang taat beribadah kepadamu, ya Allah. Orang tua kami yang sedang sakit, ya Allah, angkat penyakitnya, ya Allah. Tapancaji kasi lasanna, Puang, sebagai pallollo dosa ri sesena, Puang. Orang tua kami telah Engkau panggil, ya Allah, ya Rabbi. Engkani tu dalam kubur, Puang. Kami anak-anaknya tak tahu apakah diberikan tempat yang baik atau tidak. Apakah diberikan tempat yang layak atau tidak? Hanya doa dari anak-anaknya, ya Allah, ya Rabbi, kami mohon, luaskan kuburannya almarhumah, ya Allah. Luaskan kuburannya orang tua kami masing-masing, ya Allah, ya Rabbi. Saya sampaikan salam rindu kami kepadanya. Kami rindu kepadanya, ya Allah. Rindu ketika memanggil nama kita, ya Allah. Rindu ketika memanggil nama kita, anak-anaknya, ya Allah. Rindu dengan canda tawanya, ya Allah. Rindu dengannya, ya Allah. Kami mau sampaikan salam rindu kepadanya. Dan kami mau sampaikan mohon maaf kami kepadanya. Weddingngi jaji, depa tamismil perlu dampeng ri sesena. Engka kasi malai, engka ki malai, Puang. Addampengengngi, Puang, tasalatta ri sesena, Puang. Ampuni dosa kami terhadapnya, ya Allah. Ampuni dosa kami, Ibu, yang belum sempat kami mohon maaf kepadamu, ya Ibu. Ampunkan dosa kami, Ayah. Belum sempat kami mohon maaf kepadamu, Ayah. Ya Allah, ya Rabbi. Sungguh celaka bagi kami, ya Allah. Sesempurna apapun salat kami, sebaik apapun ibadah kami, jika orang tua kami tidak ridho kepada kami, ya Allah, maka celakalah bagi kami, ya Allah, ya Rabbi. Bukakan pintu rahmat untuk kami. Maafkan anakmu itu. Maafkan anakmu, Ayah. Ya Allah, ya Rabbi, ibu kami mengandung 9 bulan lama. Ri wettu engka kata pajaji, napajaji, najaji apa terus kali. Sare-are kasi dara nalari pura jukuna. Sare-are ura pakkiri jukuna. Peddina, peddina pura selapung indo engka ki jari libona lino. Ya Allah, ya Rabbi. Kami mohon, ya Allah, sekali lagi, ya Allah. Panjangkan umur orang tua kami yang masih hidup, ya Allah, ya Rabbi. Yang sedang sakit, angkat penyakitnya, ya Allah. Yang telah Kau panggil, ya Allah, ya Rabbi. Luaskan kuburannya, ya Allah. Berikan cahaya dalam kuburannya, ya Allah, ya Rabbi. Kabulkan doa kami, ya Allah. Kabulkan doa kami. Kami hanya hamba yang lemah, ya Allah. اللهم إنا نسألك سلامة في الدنيا والآخرة. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. Kita kirimkan Al-Fatihah kepada seluruh orang tua kami yang hidup, sedang sakit maupun telah meninggalkan kami. Terutama kepada Bunda Ibu Haji Kartia. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Sining tomatoa malebbikeng hadir, ina denre rampeki Bapak Ibu sekalian, narekko engka cocokna pole ri Puang Allahu Ta'ala, tanana pabarakka Puang Allahu Ta'ala, nangkaki napassalama lino lettu akhirana. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.